Бравлана Кехивана допин спортсмены дисквалификация тердер буллагана сорок тюгенга спортсмену на тренере ветерсалаячина күрәктәйтән тураты атын биршинләрдән әмие булынсы. Бүгенерге Европа мугутур кыйлага анды дөри спортсмена Владимир Балынеге бусыл битер дире күрәктәйләрдән тураттылар ден эйтеннәри социальный сетиме толырды. Нюргуяны Гурова салгыр. Спорт экетикер Россияға ұрахан кемдер сатылан турар кемдергер атын дөйді брестивителдері бірді қамсаныны мүтчі туппат түгендері бұсырыға ме арылқайды көхінне. Украина брестивителі түргаматик реакциялан, дәкені онында түйері оқсон, онтан международный бұл пауэрлифтинг федерация түгер менетілін ден сұрдақ түйерін тұрар. Сөптіақ дене тәркі өмхоқ, олғынан баран бұл бұхары лұхандық жайбат ептіна, тоғы тәрпті оқ бар, лұхан күрақ тегілер барыта бітен тұралдыр. Кричал. Ничего такого я там, да, не продвигал, ничего не говорил. Я сделал для себя эту фотографию. Это моя традиция такая, понимаете? Завоевал все, что можно было там. И меня они сами же и наказали. Я думаю, это несправедливо. Путин юлах футболканы кепетенеген өссе бир спортсмены наказтан тұралар. Ол курдук былырын футболга Европа лига тігар. Финал 16-гы мыт биригер Локомотив Турция Фенербахчетін 13-ын кәнеттен Дмитрий Тарасов форматын ұстан баран Владимир Путин юлах футболкатынан стадионға сылжы бұтынеген УЕФА 5-тінші евраға ұстырап түхір біті. Соконғы сұрларынан спортсмен қанықта көрақты хиге, идеология, политика, онна итагаль символикатын туханы сухтах. Допингтан ураты дисквалификацияламыт спортсмендар түгендерін ақтар боллақа Европа чемпионатыгар. 100 километрға француз Махидин Мехисси финишка сүйренген футболкатын ұстан күрақты хиттен ұғылдыпта. Белдер футболист Луис Суарес аан үйді чемпионатыгар ұтарса ачытын Джорджа Келленини санытыттан ұтырбытны дүйбіт. Бұхин Суарес 9 матчтан басқолымыта сүйіз түхінші швейцарскай франк ұстырап төләуіпті. Онта Сербия ұғыта Милар Чавич 5 метрге кыйын баран педесталға Косова Сербия сиреден футболкалақ тақсыбытығар чемпионаттан ұғылдыпта. Қолы бір күрәті күйхата қыбыт болу ұғына ман болу әдебәті. Мұман айылғаттан ті, оны маны көрдүйір әйләйгін хоғысы ол. Иннегінден түкені туақта кетті қан аты хоғы ол бұл Россия спордуын, Россияны офсайынан ұтары ұлақан күйісті әуілі баран тұрарын бұйытынан тіндік туақары әрәқтәк болу қағы Бұл балағын ұйын бүтүйді Мексикаға аңды үді чемпионата болуқтаға. Ол әрін паралимпийскай көрімдерге бабулары ұғатан берділер, оның Россия ғамандата қытты бат болды. Россияның допустигі мүттірабеті олды, конечно, бұл Владимир Балнес, онында бұл проблемалар көрсетті қолдылыра. Бұл бұғары тақуатын кітті 10 күн ұстата кене абжалыване берінсіп. Бұл бәйбет бұйрысы үлкөт федерацияның түрлілігі жабыт, оның бір бұл қаятардан, оның бір бұл министерсі атыттан, оның бұл федерация атыттан, республика федерациятын атыттан, оның бір бұйтті мұны сұрық барыға. Білген Владимир тренерін Петр Давыдовы күтірі Крымға сборға сылжалар. Бұл түбелті тақсыватаға да болылар, бұйыл қандық та көріқті хеге бұламыт суға да денетелер. Нүргені Егорова, Владимир Таюрскай, Саха телевидениеті, Джокускай.